Kita betul aku foto di sana nih. আইচার হিসাবত খেলিব যাতে কাৰোবাৰ লগত ঝগড়া নহয় একদম নিজৰ পৰিয়াল Korte itu naja tahun kan kedua tentang kardon bazir eklo kardon. Ini nilitum Ladakh Genesis Max School band organize pon football khela chengpon eklo pini tariki sipen la pente final match nilitum date 15 August sibi pon ekji la pente kado ka we phan pini ka chorok kangtung abang phu chief guest alangli angche ton pot ning aklong band ka chorok piglo alangli winot ingti kathar alangli chief guest pini nilitum long na chet khongdon pen anso se ardinang pidon pot alangli phan kurang thu positive lo la pente nilitum long football a match cheng ko nangache padok don in charge ke pek pon alangli song dongpi la pente pu alangli bong sang ho alangli tum stame pon ke claim ke lang me pot nilitum alangli tum hanta choro perfect lo la pente Genesis Max School band isi ki bi pon aputha ke la puik lo nilitum nona mat ke school band cengponik elang moneng pensi cengponik ji school bang open ponik ji nanglitum la si advertisement nilitum pi ponik ji asu school bang ke moneng pensi start ponji from April si non aprang si bang nilitum la awareness ki bi pon lo la pente non Ladakh youtum hela kethek ko anmala sobang pitum hanilitum ingwai pon pensi nilitum angsong anda minilitum pon jila school pen si first la winner bang genilitum kipi ponjila ke suring koira pho la ben runner up han pitujila ke genilitum suri cap with trophy alobate trophy do la pente kadoka be phanta chuning ri kangtung ilitum Ladakh dangura do an abang par pu do tum an phanta me ni chuning ri kangtung ilitum la organizer atum phan nang support don po la pente nang support po ning the pensi nilam the pansi de check lo Kunanda la personal tum awareness mate khela hin no tum la bang school onion ban ki deng kontang dulu ma abig lang la first time lo Ladakh lo long ka thar 11 ki bang ji nana lo deng konji chiksi do ma